Ástralska hljómsveitin Nick Cave and the Bad Seeds sendir frá sér nýja plötu Push the Sky Away síðar í þessum mánuði. En miðvikudaginn 13. febrúar verður bein útsending á Rás 2 frá tónleikum Nick Cave og félaga í Berlín í Þýskalandi. Nick Cave and the Bad Seeds í beinni á Rás 2 miðvikudaginn 13. febrúar klukkan 19.30.